paano ayusin ang pump and G-cat drinking fountain. Simbaruna tanggalin ang cord sa power outlet. Dahin gahin lang po baklasin ang parts niya. Pagkatapos po baklasin ay atin palinisan isa ang parts. Dahin po natin ilabas yung rotor niya. Samga bata wag gagayan pongga expert lang po ito. Humingi ang tulong samga nakatanda, if needed. Panasan po natin ang rotor para malis ang dumi. At pagkatapos ito isa naman sa kabila linisin po natin siya. Yung dumi na ito ang sanhi kung bakit humihinto ang pump. Linisin po natin mabuti ang sa ganane. Matua na ang galaga natin pusa her. Kita nayo guys ang dumi po. Linisin mabuti. Samga hindi po nakalama magnet po ito part na 2. Make sure na malinis po para gumana po siya. Then ibalik na po natin isa dahin lang po. Edo na pong cat lover gumagana na po. Pag red light meaning hindi siya neg pump. Pag blue, gumagana na po. Thank you. Please like and share subscribe.